Rhina Piorwen. Diolch yn fawr iawn. Yn anffodus mae'r gweinidog amgylchedd newydd orfod gadael yr siambr, ond mi o'n i yn gobeithio, ni phresenoldeb hi, diolch iddi hi a'i swyddogion am y ffordd wnaethon nhw weithio efo fi a Prifysgol Bangor ar ôl i fi awgrymu y dylid gweithio efo nhw ar ffordd o achub llong y Prince Madog a'i throi hi rhyw fod yn llong ymchwil forwrol genedlaethol i Gymru. Dwi yn deall bod y trafodaethau yna efo swyddogion y gweinidog a'r Brifysgol wedi bod yn gadarnhaol iawn, ond bod penderfyniad wedi cael ei wneud bod rheola caffael yn ei gwneud hi yn amhosib bwrw mlaen a cynllun hwnnw. Fydda wedi gallu achub y berthynas hynod o lwyddiannus sydd wedi gweithredu rhwng y Brifysgol a chwmni P&O ers blynyddoedd. Felly, a dwi'n gwybod bod yr gweinidog amgylchedd sydd yn ôl yma erbyn hyn yn cyd-fynd â fi yn hyn o beth, ond gai apelio arno chi fel gweinidog i wneud popeth posib i sicrhau bod spec yn gallu cael ei roi at ei gilydd sy'n yn golygu bod modd gweithio o fewn rheola caffael i fwr ymlaen efo'r cynllun yma fydda'n achub y llong, achub i gwaith ymchwil rhagorol ac achub y swyddi lleol. Thank you for raising this, and I'm very happy to meet with the Minister to explore how we might take this agenda forward.